Se i toe mai se tatou faamene le pese. E foliga mai tou te faanoanoa sole a. Ia, ae afai tou te maitauina ia le matagofie o le pese sa tapenaina ma amataina le tatou sauniga, e le o toe mamao, e le o toe mamao, ae tatou o loa i le tatou aiga moni lava. Amen. Faafetai i lau Susuga Lu, faafetai i le pese matagofie, ia tomua ai foi ia se feau o lenei Sapati. Sa mafaufau i lenei vaiaso ma tapena mai le lauga ia ma tulaga o lenei vaiaso. Ae i lenei la taeao, a o ou tu atu i luma nei, lea sa outou maitauina sa fai lou fusiua, a o lea ua leai sou fusiua. Ua, ua, ua le manaia lau faalogo foi lele ua te i ua oso mai lou kali, tulou lava le paia ma le mamalu. Ua faaleaga atoa ai le tapenaga ma le, ma le mea sa fai i lenei vaiaso atoa, ua, ua faaleaga mai, tulou lava le, le afaina mai o, o le tane ma le, ae le i faapea ua vaiaso atoa. Ou te le iloa i le matou aiga pe na sao faiga lana tatalo i lenei aso ia. Ia, ae faafetai i le Atua, ia, po o le a lava, ia, e tau lava ona faataunuuina ia le finagalo ma le folafolaina a le Afioga a le Atua, ia, e le gata o se faamanuiaga lava ia te au ia, a o se faamanuiaga foi mo i tatou. Ia, ma e toe, lea ua uma ona faatulima atu le, le susuga a le toeaina e tusa o le tatou aofia, ia, ae toe avea lenei avanoa e toe faatalofa i le tatou mafutaga. Talofa Sausai, manaia le vaavaai atu i lenei aso, ia. Talofa se ua fau, aso lea le i te le i aoga i le vaiaso lea na misi oe po o fea sa i ai. Ia lea ua e toe sau i le tatou aoga, viia le Atua. Malo faafetai. Ia o nisi o le tatou aiga. O le E i ai taimi o le tatou soifuaga, ia lou soifua ma lou ola, e i ai mea tatou te manatu ai e, e te taumafai e te, e seasea ona maua ni tagata e te faatuatuaina i le olaga lenei. Amen? A. E seasea lava ona e maua tagata e te faamoemoe i ai, pe o tagata e te e te iloaina e tutusa lelei mo lou tagata, o le tagata e faalagolago mai ia te oe i mea uma lava, tagata e faamoemoe mai ia te oe, o le tagata na te talitonuina au mea ia e fai. O le tagata e vaavaai mai i lau taitaiga, i le tagata e vaavaai mai i au mea e fai i totonu o le lotu, e oo lava i totonu o lou aiga, e pei e vaavaai mai le fanau ma le tina o le aiga i le tama. Po o le a foi lana foi matafaioi ia ma lona tiute fai i totonu o le aiga. Ae a oo mai foi i totonu o le Ekalesia a le Atua, e faapena foi le tatou vaavaai ia i tatou o taua o taitai o le galuega a le Atua. O le a le faaputaunafa se faamatalaga a le Susuga i le tatou Taitai, a o tatou toeaiina, i tatou uma ua taua taitai o le galuega i lea vaega ma lea vaega o le Ekalesia a le Atua. E i ai tagata ia e vaavaai i lau galuega, e i ai tagata ia i lalo atu o lau vaavaaiga, e vaavaai mai ia te oe po o le a sau mea e fai, o le a sau faaiuga e fai, o le a se mea e te mafai ona e sefeina ai ia le tagata ma tagata o lo o ia te oe i lalo ifo o lau vaavaaiga. Po, po o se vaavaai mo tagata e fiafia ia te oe, po o tagata e le fiafia ia te oe, po o se tagata e vaavaai mo tagata e te alofa, e tafe atu le alofa ia te oe, po o se tagata faapaiaina, se tagata e tautala i au i lau upu e fai ae te savali ai. A, faigata ia o tatou maua ni tagata faapena i le olaga lenei. Fai mai le autu o le tatou faasoa i lenei taeao, se i faitau uma mai lava le upu tele ma, o le a le upu lea? Accountability. Se i toe fai faatasi. Accountability. Ia, e tofu uma lava tatou ma le faa-Samoa. A, e, o le upu lea, ae tele i ona faa-Samoa e mafai ona e faa-Samoa ai. Fai lava la oe faa-Samoa. A, a o se faa-Samoa e tatau ona tau soso i ai. O se tagata e te, e te faamoemoe, po o se tagata e te faalagolago i ai, e te faatuatuaina. O se tagata e faia le amio sao, le amiotonu, ae te faatuatuaina i mea na te faia. Fai tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama i le lagi, faafetai tele i lenei avanoa. A ou tulai i luma o lou nuu ma faafofogaina e lau afio lou leo i lenei aso, ole atu ma le agaga maualalo, aua ne i taumafai lava le tiapolo e faaleaga lou leo, a o alagaina le feau i le aso. Faamolemole, Agaga Paia, fesoasoani mai, aumai le leo lelei e faasoa ai lau Afioga, ina ia viia ma faamalua ai pea lau afio. Faafetai ona o Iesu. Amene. Lei autu o le tatou feau o le Sapati lea ua i luga o le ie. Accountability. Ea, o le a faitau le tatou mau o lo o i le Lelei, ia lea ua i luga. Thank you. Lelei, afai ua manino lau vaavaai, ia i le tatou tusi lea ua i luga o le tatou ie, ia faitau leotele, faitau lelei, faitau manino, ina ia malamalama i le tatou faitau i lenei Sapati. Afai ua maua ia le lua le tupu mataupu muamua, ia ona matau lea o le fuaiupu e 2 agai i le 4, afai ua maua, faitau. Ua pau ifo Asia i le mea faapena tauiloa. Ia, e i ai le mau, e i ai se mea ua tupu i le tatou faitau. Ia. Kau le iloa atu le. Kau le iloa. Ia, afai la ua lei, lei afai la o i ai lau tusi ona e sue lea i ai. Fai foi na faalaitiiti atu ku moli pe a afai o i ai lau Tusi Paia, sue la le lua le tupu, mataupu muamua, ia o le fuaiupu e 2 agai i le 4. Lelei, afai o sue lau tusi lea o le a faitaua. Ua pau ifo Asaia i le mea faaupega o le faamalama i lona afeafe aupito i luga, aupito i luga i Samaria. Ona ma'i lea, ona aʻauina atu ai lea e ia o auauna ua fai atu i ai, Inā ʻo ia, inā fesili atu ia iā Pelesapulu, le atua o Ekerona, pe ou te malōlō i lenei a? Fuaiupu 3. A ua fetalai ai le Atua Ieova iā Elia i Tisepi, Tū ia i luga. Ia e fai atu foi ia te latou, ona ua leai se Atua i Isaraelu, tou te o atu ai e fesili ia Peesepapulo, le atua o Ekerona. O le mea lea ua faapea ua fetalai ai Ieova, E te le alu ifo lava i lea moega ua e alu ae i ai, a o le a e oti lava oe, ona alu ai lea o Elia. Lelei, faafetai. A outou matauina ia le faitau lea i luga i i, mai le faamatalaga i le tatou faitau ma le tatou autu accountability. Ae o le tusi lea, o lo o i ai ia ni taitai, o lo o i ai ni tagata sa vaavaai maualuga i ai le nuu o le Atua, pe faapei le latou gaioi, pe faapei lo latou faiva i totonu o le nuu o le Atua, pe mata o ni taitai amiotonu, po o ni taitai latou te taitaiina le nuu o le Atua i le Atua soifua, po o ni taitai latou te faafitia le Atua ma Lona finagalo. Mai lea o le le fuaiupu lea na tatou faitauina, faafetai lea ua iloa, ua pau ifo i ai Asaia i le mea faaupega o le faamalama o lona afeafe aupito i Samaria. O le, e le o manino i le faitauga a le Tusi Paia, le tusi lea, po o gafea tonu o le fale o le tupu lenei na pau mai ai le tupu. Pau le mea iloa, ua pau mai le fogafalelua, ma o le afeafe aupito o luga, ona pau lea o le tagata o le tupu, ma pau i lalo, Ma e le iloa foi pe na pau i fafo, pe na pau i luga o se pāpāmaa, po se pau luga o ni laau, po o a lava. Ae pau le mea ua autinoa, ua pau, ua avea ai ma mea ua faatupu mai ai ia le tagata nei o Asaia. Ae matau mai, o le tagata nei, o le tupu o Isaraelu. O le tupu o le nuu o le Atua, o le tupu o loo le nuu o le Atua, ma o loo i ai le Atua, o loo silafia e le Atua mea uma lava o loo tutupu i totonu o lona nuu. Fai mai le faamatalaga, ua mai ia le tagata nei o Asaia, ona ia fai atu lea i ana auauna, o mai e oi o i fea? Ekerona. Oi o i Ekerona, fesili ia Sele, o ai le igoa o le tagata lea e taua e le tatou? Pelesapulu, Pelesepulu. Fesili ia Pelesepulu, le Atua o Pelesepulu, pe faamata e i ai se togafiti o lou mai, pe mata ou te malōlō i lou mai, po o le a se fautuaga mai ia Pelesepulu i lou mai, pe iu i se lelei, pe iu i se leaga, po o le a foi le umi ou te taotooto ai lou mai, po o a foi ituaiga o lou mai. O mafaufauga ma manatunatu ia o le tupu lea a o taotooto i luga moega, ona o lo o manaomia se fesoasoani ma se laveai, ona e foliga mai e tuga le mai ma le mafatiaga o le tupu. Fai mai lau faamatalaga, ona tatou faitau, ia ua aami e le tupu ia avatu i ana auauna e o i o i alu i Kerona. E o i o i Ekerona, e fesili ia Pelesapulu. Mai le faamatalaga, a o o atu auauna nei lea ua tuli e le tupu e o e fesili, ae matau mai, o Ekerona e i o i le isi itu o Filisitia. Ae matau mai o Filisitia o le nuu a faapaupau, o le nuu e le, o le tasi lea nuu e faigofie o le Atua. O le tasi lea nuu e ifo i tupua, o i latou latou te e le malama mai le tapuai i le Atua. A lea ua fesili ai le tagata o le aualii ia ma oe tusa ma le finagalo o le tupu. A o latou faitauina lea ma Elia, fuaiupu 4, lea na faitauina, fai mai, a ua fetalai mai le agelu ia Ieova ia Elia le Tisepi, tuu ia i luga, ina alu ae ia e faafetaiaʻi auauna a le tupu o Samaria, ia e fai atu foi ia te i latou, ona ua leai ea se Atua ia Isaraelu, tou te o mai atu e fesili ia Pelisapulu, le Atua o Kerona. Fuaiupu 4, o le mea lea o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, e te lē alu ae ifo lava i lou moega ua e alu ae i ai, ae o le a e oti lava oe. Ona alu ai lea o Elia. Matau mai le faamatalaga, auauna ia le auauna ia a Elesa lea o e sailiili se togafiti e tusa ma le faamatalaga a le tupu, ae fetaui ai ma Elia. Mai le faamatalaga, ua alu ifo ma fetalai ifo le Atua ia Elia, Elia, tu ia i luga. Le aualii e omai, alu e fefaataiai le aualii, ma e fai auauna le tupu lea e omai o e saili se manuia mo le tupu. O fea a outou o i ai? E le o i ai ea le Atua? E le o i ai ea se Atua, le Atua soifua ia Isaraelu? O la i ai le Atua o Isaraelu, tou te tau o e saili mamao mai se togafiti, ae le fesili le Atua, le Atua lea i totonu o Isaraelu. Ma le isi faamatalaga a le tupu e, ma le isi tala a Elia na fai i le tagata lea, vaega lea. Mai le faamatalaga a Elia, fai le tupu, e te le o ese, e te le alu ese lava ma lou moega. I se isi faaupuga, e te oti ai lava i le mea lea e te taatia ai. Ua lava ia faamatalaga, ua lava ia a vaega ua aumai e Elia le tagata o le Atua ina ia faamatala atu i le tupu, saili le Atua lea i Isaraelu. E te le tau saili mamao, e te le tau saili agai fafo atu o Isaraelu, lea i ai le Atua. Ae ua lava foi lea faamatalaga a Elia na aumai ai ina ia maua ai e le tagata lenei le tupu o Isaraelu, ina ia maua ai le avanoa e salamo ai ma toe foi i le Atua. Peitai, e fai lava si malu o le loto ma malo ai. E a, fai mai lana faamatalaga, te i ia le tupu, ua toe foi mai auauna ia, ae le i mafaufauina ia le tupu lenei, e toe vave omai le aualii ia, ona e mamao, e mamao Filisitia. A o lea ua toe vave mai. Fai mai le faamatalaga ma le molimau a alii ia, le molimau lea na fai mai, na matou fetaui ma le tagata, ma faamatala mai matou, ma fai mai matou, o lea e i ai le Atua o Isaraelu. O lea e i ai le Atua i inei i Isaraelu, e le tauavea lou mai i o i nuu ese, e togafiti lava i le Atua pe a e talitonu i le Atua. Silafia, tulou. Nei, la tatou faitauina ia le fuaiupu 9 pe afai e lelei. E i ai se isi o lo o e manino le tou faitau? Ia, se i faitau la le fuaiupu 9. Faitau. Ia te ia o le taitai o le toa-50. 50 ma le toa-50. Ona alu ae lea o ia ia te ia, faauta foi, o lo o nofo i le tumutumu o le mauga ua ia fai mai ia te ia, le tagata o le Atua, o lo o fetalai mai le tupu, e te alu ifo, ona tali mai ai lea o Elia, ua faapea atu ia te toa-50, Afai o le tagata o le Atua au, ia alu ifo le afi mai le lagi e faaumatia ai oe ma lou toa-50, ona alu ifo mai le lagi. Lelei, taofina. Fai mai le faamatalaga ina ua foi mai auauna e muamua ia sa o, ae toe tofi foi e le tamaloa ia isi tagata, ae ua toatele atu la le vaega lea. O tagata ia e o, e le o ni tagata ave feau foi lea e pei o le vaega muamua lea na o, ae fai mai o fitafita, o taitai, o fitafita e toa-50 ma le latou taitai. O i latou la ia, lea la ua toe o, ua foi mai, foliga mai, e le fiafia le alii lenei Asaia i le faamatalaga lea na aumai, a lea ua toe tuli lava tagata nei ina ia maua mai lava se tala ia Pelesapulu. Ae o atu i luma o le mauga, ae fetaui ma Elia. Lei, ia, ona fai lea i Elia pei ona fai muamua. Fuaiupu la e 10 ma fuaiupu e 11 se i faitau. Ona ia tou lona ua fai mai foi ia te le tagata o le Atua. O lo o faapea ona fetalai mai o tupu, ia vave ona e alu ifo. Lei, faagata i ina. A ua toe matau mai, le gata lea ua na o le 50 muamua, mea lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, lea ua uma ona talanoa fai ai le Atua i Isaia ia Elia i le tagata lea, toe foi i lalo. Ae ona o au o le tagata o le Atua, tou te le toe foi i lalo, o le a outou oti i luga o le mauga. Tou te iloa le mea na tupu? Na susunu e Elia auauna ia po o fitafita ia e 50 lea na o e ave le feau. Le toa-50 lea na o muamua, na susunu e Elia. Talofa e, ua aafia nei tagata ona o le taitaiga sese a lenei tupu. A fuaiupu la lea na tatou faitauina, talu ai le malie o le loto o lenei tupu i faaiuga ma le mea ma le fia malolo lava lona mai, fai mai, lea foi ua toe ave le isi 50. A ua outou matau mai la, ua 100 tagata ia ua o e saili mai se fofo, ae o atu lava gata mai ia Elia. Fai mai le fuaiupu 11, ua o atu foi le vaega lea e toa-50 ma le latou ʻauta. A o le tala valevale tasi e Elia, La i ai le Atua, fai le tupu o Isaraelu, la i ai le Atua i o. Fai le tupu o Isaraelu, e le alu ese lava ma lona moega, e oti ai lava i lona moega. Fai mai lona faamatalaga Sutani talofa, na susunu foi Elia, le isi 50 lea. Matau mai, lea ua toa 100 tagata i ua oti. Lea ua 100 tagata ua maumau lo latou ola, o ona ua fitafita le tupu, ona o le taitai sese o le tupu lenei o Isaraelu. Silafia, o ai le faamatalaga o Pelesapula lea e taumafai ia le tupu lenei e sailiili malosi ai. E faaigoaina o le Atua o manu, gods of flies. O le Atua e tapuai ai tagata ese. Fai mai le faamatalaga o le Atua o le Prince of Demons, po o ia o le Perenise o Temoni. A lea sailiili ai le tagata o le Atua, a lea taumafai le tagata o le Atua e sailiili ai ma fesili ai i sona malologa. Tasi lea mea na afaina ma le fiafia ai le Atua i auauna e selau ia o feoti ma susunu a Elia ona o polokalama a le Atua, ona o le sese o le taitaiga a le tupu, ona o le sese ma le mea na faia le tupu ua afaina ai loto, afaina ai maimau le ola o nai tagata, ona o le sese o le taitaiga ma le faamatalaga a le tupu. Silafia pei ona fai atu, e tele, ua tele ituaiga tagata tatou te faalagolago i ai, tagata tatou te faatuatuaina. Pei foi lenei tupu sa ave i ai le faatuatua ma le talitonu o le taitaiga o le nuu o le Atua, ae ua ia faia le mea e le tusa, ua ia aitui le Atua, ua ia tetee i le Atua o Isaraelu, o lo o i ai le manuia, o lo o i ai le malologa, o lo o i ai le faamalologa ma e mafai ona faamaloloina ai lona mai. A o lea lava e taumafai lava e saili lou ese ia le tagata o le Atua. Silafia e faapena ma e tatou vaavaai i le nuu o le Atua, ae a aumai foi pe a tatou tilotilo i taitaiga ma oe le taitai, o au le taitai, le a lava le vaega e te taitai ai i totonu o le galuega a le Atua. Ia o tatou faaeteete i a tatou faaiuga e fai. Ia o tatou faaeteete i mea tatou te faia. Ia o tatou faaeteete, aua ne i o tatou faia ni faaiuga e ono afaina ai loto ma finagalo o le Ekalesia, ae masili ane le afaina o le galuega a le Atua. Aua o tatou ia, ua na o le tino o le Ekalesia, tino o le galuega a le Atua, a o Iesu lava o ia o le ulu o le Ekalesia. E fia faapena le vaavaai i le tagata lenei. Tagata lenei o le lea saili ma sue agai i o e temoni e aumai ai se faamatalaga o lona mai. Silafia le faamatalaga o se Mataio, Luka ma Mareko, ia le taumafai o Iesu e faamalologa Iesu i le tutuli o temoni ma faamalolo mai, ae omai tagata Iutaia ma ofo fai mai, Sole, e leai se isi e mafai ona faia le mea lea a Iesu e faia. Ae fai mai le latou mau, ua na o le tagata e i ai le temoni. Fai mai le tuuaiga lea o Iesu, o oe o le temoni. Ae le i iloa e tagata nei, o le Atua o ia, o le Alo o le Atua na te faia mea uma lava. Lea la, o lo o vaavaai ai le tagata nei o Asaia, o ia le tupu, talu ai lona aa e tupuga mai lona aiga. Matau mai, o le tagata nei o Asaia, o lona tamā o Aapu, a o lona tinā o Isapela. O le tama a le ulugalii, a matua foi o nisi nei o nofoaiga tupu sa taitaia le Isaraelu, sa latou avea ese le Isaraelu ma ave ifo i tupua ifo ia Paala, lea na fai ai e Elia le taulaga mu lea na fai i luga o le mauga. Lea la e tupuga mai foi le tagata lea, e ese foi lana taitaiga o le nuu. Ua filifili lava, ua fai lona lava loto ma savali auala a lona tama na fai, lea ua sau fai ai le nuu o le Atua. Silafia, ese le manaia o le o le tagata e tutoatasi lava i le mea lelei e fai. A ese le manaia o le tagata e tutoatasi i pe a filifili, po o le a le toatele ma le toatele o latou e filifili, ae sese ma o atu ai i taaiga ona o ni uo ma ni aiga. Ae a tu matilatila lava le tagata e toatasi ona o le amiotonu ma le mea e fai e le Atua, ese le manaia. A silafia e i ai lau faasamoa foi lea, a mamau poutu, ia ua mamau foi pou lago. A o le faamatalaga lea e ave i tatou fale Samoa i aso ia, ailoga koe i ai. A pou lava e lua i totonu o le fale, a mamau lava pou e lua na, faapena foi pou lalago uma o le fale Samoa e taofiofi uma ona e faapena. A mamau ma lelei le taitaiga ma tatou ma tatou vaavaai i le mea e te faia mo le Atua ma nisi e vaavaai mai ia te oe, e manuia foi ma faamanuiaina nisi latou te vaavaai i le mea e te faia mo le Atua. Lei, la tatou, e le umi se tatou feau, leaga lea ua faaletonu le leo. Lei, a o le a tatou vaavaai ia i le tatou taitai lona lua, lei, lua tupu, mataupu lava lea. Ia, a o le fuaiupu la e 13. o le toa-50 ma lona toa-50. Ona alu ae ai lea o lona toatolu o taitai o le toa-50, ua oo atu ia lona toatolu i ona tulivae i luma o Elia, ua aioi atu ia te ia ma fai atu ia te ia, Le tagata o le Atua e, ia e alofa mai i lou nei ma lou toa-50 nei. Nei, fai 14, faitau. Le uluai toa-50 e lua ma lona taata, a o lenei ia e lei. O le a le mea lea tou te matauina i le fuaiupu e 2? O lea foi ua toe ave e le tupu le isi le isi toa-50. Tiga na iloa le tupu ua le toe foi mai le toa-100 lea na o. Tiga na iloa le tupu o le plan a le Atua lea ua fasioti ai le toa-100 lea na o. A o lea lava e finau lona loto. Ua le nofonofo lelei, ua le malolo, ae sailiili lava ina ia maua mea la i ona loto. Sailiili ina ia mai se togafiti o lona, ae sese le mea lea e sailiili i ai. Mai lalo o le fuaiupu lea, e ese le manaia o le fuaiupu lea. Ma le faamatalaga, ua faalogo lea ua o foi le isi toa-50, lea le isi toa-50, a. Lea ua o foi e tusa lava ma le faamatalaga a le tupu, e o lava e saili mai se fofo. Ae o atu foi feiloai ma feiloai ma Elia i luga o le mauga. Ae tou silafia la le tele na o le mea na faia e le isi taitai lea, lea o le a tatou vaavaai i ai. Tele o le mea na faia e le tagata nei i luma o Elia, fai mai, ona alu ae ai lea o lona toatolu o taitai o le toa-50, ua oo atu ma toatuli i luma, i ona tulivae i luma o Elia. Iloa lenei e le tagata lenei, le taitai lenei, tagata ia ua feoti i toa-100, e le i toe foi atu i o latou aiga. E le i toe foi atu i a latou fanau, e le i toe foi atu i o latou aiga, lea na o ese, e le i toe vaai foi i o latou aiga. A ua iloa lelei e le taitai, le taitai lea, taitai au lea, o le mea foi lea e lavea ai latou. Latou te le toe vaai o latou aiga, latou te le toe vaai o latou fanau, latou te le toe vaai i le nuu o le Atua. Ae vaai le mea na fai e le tagata lenei. Fai mai le tagata nei, ua faapaū i ona tulivae i luma o Elia, ua aioi atu ia te ia ma faapea atu ia te ia, Le tagata o le Atua e, ia e alofa mai lou nei ola ma ola le toa-50 lea ia te au. Afaina oe pe a e vaavaai i le ituaiga taitai lea. Le tagata ua le manatu faapito lava ia ua faapea, Elia, faamolemole, faaola mai au, ae faitalia lava oe ma lau 50 lea na omai mai tua. Faitalia oe po o le a le mea e fai ai. A ua naunau tagata ona o ia o le tagata mafaufau lelei, o ia o le taitai lelei, o ia e faalagolago i ai le toa-50 lea na latou o. Ua le manatu ai le tagata lea na o ia, selfish, ae ua manatu alofa i lana aukau lea na latou o. Mai le faamatalaga a le tagata lea, Elia, faamolemole, alofa mai ia te au, faaola mai au, faaola ma tagata i lalo o lau taitaiga. Ese le manaia le le isi tagata, le isi taitai lea. O le taitai mafaufau lelei, taitai e vaai mamao, ma iloa foi le taitai lenei o la e i ai le Atua i Isaraelu. Ae na alu lava le taitai lenei ma lana autau toa-50 ona o le faamatalaga a le isi taitai o le tupu o Isaraelu. Ae na o lava tagata nei e toa-50 mulimuli ane, na latou iloa latou te le toe foi mai i o latou aiga. Ae faafetai i le tagata lea na i ai le Agaga o le Atua, ua ia talitonu ma ia faalogo i tala ave, e i ai le Atua i Isaraelu. Ua le faataunuuina ma ua le oo i le oti ia te i latou, ona o le manatu mamao ma le manatu alofa e taitai e iloa atu i ona foliga le tafe atu ai o le alofa ma ma maua ai le ola o e na ia i lalo o lana taitaiga. Silafia, e ese le manaia faapena pe a tatou vaavaai i le tatou galuega. O lea ua Toe tasi Sapati uma le tatou kuata lenei, tasi Sapati toe uma le tausaga lenei. Ae mafai ona e vaavaai oe ma e tilotilo, faataitai, faatagata lotu o le Ekalesia, faatagata o le Atua. O le a sau mea na fai mo le mo le Atua i lenei tausaga e tele le tatou savavali mai ai? Lenei tausaga 2005 lea la uma. O le a sau vaavaai i lau tu mai, i lau tu mai, i lau galuega sa fai i totonu o le Ekalesia a le Atua? Faamata na i ai se isi na appreciate ina au mea na fai i le Atua? Faamata na i ai se isi na muimui au mea na fai i le Atua? Silafia faapena le olaga lea tatou te i ai. Ae ua tatou aumaia ia nei tala ina ia tatou vaavaai ai e fitoitonu mo lo tatou ola tapuai i le Atua. Tatou te vaavaai ai foi, lea foi o le a toe fai tofiga o le tausaga fou, o le a se mea ua e mafaufau e te filifili e fai mo le Atua, aemaise le manuia i le galuega a le Atua i le 2026. E le o se galuega a le susuga a Misi, tulou, si ou uso a auauna. E le o se galuega a nuu, e le o se galuega a Salā, a o le galuega a tatou uma lava e fau faatasi. Pe e te taitai i le so o se komiti, pe e te taitai i le personal news lea ou te i ai, pe e taitai i le vaega a tamaiti, ia taua ia i tatou mea tatou te faia ina ia faaolaina agaga o tagata. Ma ia viia le Atua i mea tatou te faia. Taitai lona lua lena. Pe a fai atu e lua taitai ia, ae e vaavaai ma e mafaufau i mea na faia le taitai muamua, ia ailoga tatou te fia faapena. Ae ua aumaia le Atua le isi tagata lea, o le o se tagata taualoa, ua na o se tagata tau, a o le tagata la i ai le mafaufau lelei, ona o le tagata na te iloa o la i ai le Atua ia Isaraelu. Lelei, o le fai mai le faamatalaga mulimuli ane la, e le o i ai i luga o le tatou laupepa. Ona manatu lea fai mai le Atua ia Elia, Elia, o ifo la ma le toa-50 lea, o la i o ia Asaia, aua e te fefe, ou te ia te oe, tala a le Atua. Ona o atu lea o Elia ma le toa-50 lea, fai mai lea o Elia, fai mai lea o Elia i le aualii ia, ia i le tupu lenei. Le tupu e. O le fetalaiga lava a le Atua, aisea e ke kau sailiili ai ke mogi fofo o lou maa? Aisea e ke sue ai nuu ese o le fili o le Atua? A o lea i ai Ieova le Atua o Isaraelu, na te fofoina o tatou faafitauli. Aisea e te saili mamao ai? Aisea o le a e fai ai mea fai tatou ma fili o le Atua ona o lau taitaiga? Ona fai lea o Elia ia faamatalaga pei ona amata le tatou lauga. Mai lea o le faamatalaga a Elia i le tagata lenei. Asaia, e te lē malōlō i lou maʻi o lo e maʻi ai. A o lou maʻi foi, o le moega lea na e taoto mai i le tele o taimi talu ona e paʻū mai i lou moega, lou fale. O le moega lava lena e te oti ai lava i lou moega lena. E te le toe vaai i se isi aso. Fai mai le faamatalaga, na iu lava ina malōlō le alii lenei. Na iu lava ina malōlō le alii nei o tupu lenei, ona o lona loto maa, ona o le polokalama a le Atua. A o le tagata e laitiiti. E laitiiti le tupu lenei e le i atoa se 2 tausaga o lana nofoaiga mai le Atua. A lea ua fai lona loto ona o le aafiaga mai i ona matua lea sa latou faia. Leai se ta faitau le, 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 le mea lea i luma o le tatou lauapuaga. Faitau. If you depend upon men, you will not want God in ways You will surely be brought into very difficult. Le, e le o manino mai faitau, se faitau le tele mai le itu le faitau. If you depend on men who do not love God and obey His commandments, you will surely be brought into very difficult places. Lei, fai mai faamatalaga, a tatou lea faalagolago ma tatou le faatuatua i ana Tulafono ma ma lona finagalo o le Atua, ua tatou faia le mea lea e fiafia ai le Atua. Ua tatou aumaia le mea e le tusa ma le finagalo o le Atua. Ua tatou aumaia mea e faigata i totonu o le galuega a le Atua. Ae a tatou faia le mea silisili, a tatou faia e tusa ma le finagalo o le Atua, e viia le Atua. O le mea lena lea na fai e le Tupu lenei. Ua ia faatautee le Atua, ma ia aumaia faafitauli ma feoti ai nei tagata e toaselau, ona o lana taitaiina ma lana faaiuga. Ua na faia le mea e avea ai le nuu o le Atua ma fili o le Atua, talu ai le tagata e toatasi. Lei, se i faitau tatou. Mai lea o le tatou mau lea, se i faitau le Deuteronome le 4, 29, ea, 31, o manino lau faitau mai luma. Ia, se i faitau. Ae afai tou te saili ia Ieova o le Atua i lea mea. Ona maua lea o ia, pe afai e saili ia te ia ma lou loto atoa, ma lou agaga atoa. Puapuaga a maua. Afai ia Ieova lou Atua, ma e faalogo i lona lei fagota e nafa mai le Atua i lona nuu o Isaraelu, Isaraelu, a outou toe foi mai ia te au, ma fai le mea amiotonu, ona maua lea o outou le malolo ma outou agaga ma outou loto atoa. Faamatalaga a le Atua, fai mai le Atua i le faamatalaga, e maua foi outou, e le maua foi outou pe a oo outou i puapuaga, ona o te ia te outou i aso uma lava e le aunoa. Telia e faapena ona vaavaai ai i le tupu lenei ma lana faamatalaga. A na i ai le taimi e salamo ai le tagata lea ina ua feoti tagata e 50 muamua, A na aumai le tala a Elia ma fai atu, O le i ai le Atua i Isaraelu ma salamo ai. Atonu e tatalo Elia ina ia faamanuia le alii lenei. Atonu e tatalo ma fai e Elia se vavega ina ia faamalolo e le Atua le ma'i o le tupu o Isaraelu. Ae talu ai lona loto tetee i le Atua, ua saili mea ese, lea na iu ana oti. Faitau loa 34 le. Auā o Ieova lou Atua, Ia. o le Atua alofa ia, na te lē tuua oe, na te lē faaulutia oe, e lē galo foi iā te ia Le feagaiga ma lou tama, na ia tautua ai. O le Atua alofa, o le Atua alofa, na te lē a, na te lē tuuina oe, na te lē tuuina oe, ai na te, na te lē faaumatia i tatou. Ae manatua i le Atua i tatou pe a tatou faia le mea tonu ma le mea sao. Le mea o lo o vaavaai tagata ia te oe, po o le a lau gaioiga o lo o fai mo le Atua. Pe, pe faatuatuaina oe e tagata e tusa o lau auauna i le Atua. Oi talofa e. Mea tonu lea na fai e le alii lenei, a, le tupu lenei. Ua sailiili ma, ma sailiili i temoni ina ia faamalolo ia te ia, ae ua avea ai ma se mea o se, se fili mo le Atua. O se fili ua le fiafia i le Atua ona nuu ese, ae ua saili ai le tagata o lea e i ai le taitaiga a le Atua. Ma e mafai ai ona afaina le lalolagi, faina, afaina ma le maua ai se fiafia, ma e mafai foi ona oo mai i totonu o le Ekalesia a le Atua. Pe a tatou le mataala, pe a tatou le malamalama, pe a tatou le faamuamua i le Atua, leaga e tele ia o mea e taumafai atu le tiapolo e faapogisa ai o tatou mafaufau, tele mea e faafoliga mai le tiapolo e ono sese ai o tatou filifiliga. Ne i te i ua faapea o le mea sao, ae o le mea o lo o taalo ai tua le tiapolo ina ia faasese o tatou mafaufau. Ma le faamatalaga, ia o tatou faaeteete. Faaeteete, e le gata i lea, tatou saili i le Atua. Suesue i le Atua ma tatalo i le Atua ina ia maua tonu le finagalo o le Atua mo i tatou. Mau masani, mea le faamatalaga a Ieremia faitau, ia e Ma ou faaali atu ia te oe mea tetele ma le faigata, o mea ua e le iloa. Fai mai Ieremia, Valaau mai ia te au, fai mai le Atua, valaau mai ia te au, tuitui mai ia te au, tatalo mai ia te au, ona ou faaali atu lea ia te oe mea e te a? Mea e te le iloa, mea e te le i silafia, o le mea e te manuia ai, a la e te sailiili i le auala sese. Fai mai le Atua, Sue mai, Sailiili mai, na ou faaali atu lea ia te oe, mea tetele ua fai e le Atua, o mea e manuia ai, o mea silisili, o mea e ofoofogia, leaga o le Atua, o le Atua o le tatou Tama, ua na o mea lelei ma mea silisili ma mea manuia e sauni e le Atua mo i tatou. Ia fai atu, e le usa ko lauga leaga lea ua faaletonu mai le mea. A o le mau mulimuli, ia, se i faitau tatou mau mulimuli. Ou te alofa atu ia i latou o e alofa mai ia te au, o e saili mai foi ia te au, latou te Koe faitau faatasi. Ou te alofa atu ia te i latou o e o e sailiili foi latou. Amen. Ma o se faamatalaga ia po o se luiga ma le feau na mo tatou. Lenei tausaga lea la tatou alo atu ai. Mai Ieremia, valaau atu i le Atua. Valaau i le Atua, la e avanoa le Atua. E avanoa le Atua, e le pisi le Atua. Taimi uma tatou te valaau ai, valaau i le Atua. Ua leva ona fia tali mai le Atua, ae tatou te le i valaau lava i le Atua. Ua leva ona sauni le Atua, mea tetele, mea silisili, ma mea manuia ai tatou, ae tatou te le valaau lava i le Atua. Se sui e faafetai i le tofa e le Susuga Taitai ma i latou, lea ua mafai ona taulimaina ia le tatou tusi. Tasi lea vaega e faailoa mai ai, le gata na tatou pepese o le faatuatua, ae tatau o tatou savavali a tatou galuega e faailoa ai le Atua lea na te fesoasoani o tatou mafatiaga. Faafetai le auala lea. Ae pei ona fai atu le Taitai, tatou tatalo i ai ina ia manuia pe a tatou fesili i le Atua.